San Mateo Kapitulo 3. Iti dayta a tiyempo, napan ni Juan a mamunyag ijelit ang ti Judea ket nangas kasaba. Agbabawi kayo, kadagiti basbasolyo. Kinunana, Agsipod ta sidigen ti pagarian ti langit. ni Juan ti kayat asauan ni Profeta Isayas, idi kinunana. Ijelet ang adda panangipukpukaw, isagana yu ti dalan ti Apo, pasayaten yu ti pagnaan na. Na Abel, adot-dot ti kamelyo ti kawes ni Juan. Sinturon alalat ti barikes na, dudon kindiro ti taraon na. Napan kinkwana dagiti tattao a naggapo ije Jerusalem, ken entero a probinsya ti Judea. Agraman amin adagdaga ti agsumbangir ti karayan Jordan. Nagbabawi da as silalatak kadagiti basbasol da, ket binunyagan ida ni Juan ije karayan Jordan. Idi makita ni Juan dagiti adu a Fariseo ken Saduceo, tapno agpabunyag kinkwana, kinunana kadakwada. Da kayo akapututan ti uleg. Siya sino tinangibaga a malisyanyo ti dusa adandanin idisor ti Dios? Ipakita yo babaen iti aramid yo, a nagbabawi kayon kadagiti basbasolyo. Diyo ipagarok, a makalisi kayo iti panagkunayo. Uray ta amami ni Abraham. Ibaga kada kayo, a kabailan ti Dios a pagbalinen dagitoy a bato nga anak ni Abraham. Na isaganan ti wasay, a pangpukan kadagiti kayo aginggay ti ramut. Mapukan ket maipuor amin a kayo adi agbunga iti nasayaat. Bunyagan kayo iti danom, kas pakakitaan ti panagbalbaliyo, ngem ti umay a sumaruno kanyak. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken iti apoy. Dakdakkel ti panakabalin na ngem siyak, jak pay may kari amang bitbit iti sandalyas na. Adda kenkwana ti bigao apang taep iti irik. Ornungen ken idulin nanto ti irik na iti kamalig, ngem puuran nanto ti taep iti apoy adi maidep. Dimteng ni Jesus iji Jordan a naggapo iji Galilea, tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus. Siya kumatirebeng na abunyagam, ngem apay nga umay kakanyak. Bayam aramid ita daytoy, tapno matungpal ta ti amin apagayatan ti Dios. Insungbat ni Jesus, immanamong ngarod ni Juan. Apaman a nabunyagan ni Jesus, simmang at adagos manipot iti danom, ket adtoy naglukat kinkwana ti langit. Nakita na ti Espiritu ti Dios a bumababa akas maysa a kalapati, ket nagdisso kinkwana. Ket kinuna ti maysa a timek a naggapo sa dilangit. Daytoy ti dungdungwek nga anak a pakaragsakak unay.